mkulu wa anti-corruption bureau mayi Martha Chizuma wamangidwa ndi apolisi lero mmawa nthawi ya folokoloko ndipo anamutsekera pa Mitete police. Malingana ndi apolisi akuti iyeyu wamangidwa chifukwa cha leaked audio imene inaphulika mwezi wa January, but this cannot be true chifukwa tonse tikudziwa bwinobwino kuti a president anamukhulupirira kale pa nkhani imeneyi. Ndiyebe posafuna kutaya nthawi yanga ndakubweretserani zifukwa zimene boma la MCP lammangira mayi ameneyu. Ngati Director General wa ACB, Martha Chizuma anali ndi plani yofuna kumaliza mlandu wa sata pofika chaka chamawa. Mmene ndinakuwuzirani kale kunena kuti mlandu wa sata umakhuza akuluakulu ambiri a chipani cha MCP, kuphatikizanso President Chakwera pamodzi ndi mpongozi wake uja Mr. Sean Kampondeni. Ndiyebe Martha Chizuma ameneyu anali ndi task yaikulu kwambiri yolimbana ndi michonya komanso ana manyonyolo a mboma limeneli. Dr. Saulos Chilima anamangidwa kale pa nkhani imeneyi ndipo tikunena pano akuyenda ndi belo ya ku polisi mthumba mwawo. Martha Chizuma popitiriza ndi programu yake anakonza zofuna kumanga anthu angapo pa tsiku lachitatu pa 7 December 2022. Ena mwa anthu amenewa ndi Honorable Esenho Nkaka, Mr. Priska Pondangaga, Honorable Richard Chimwendo Banda, Honorable Robin Lowe, Honorable Kezi Supwa, Director of Public Prosecution Mr. Steve Kayuni, Secretary to the President and Cabinet Mike Colini Zamba, Principal Secretary to Ministry of Energy Mr. Afoso Chikuni, komanso mpongozi wake Chakwera Mr. Sean Kampondeni. Anthu onse amene ndatchulawa amayenera kumangidwa pakati pa masiku a 7 ndi 8 December. Ndiye pofuna kulepheretsa zimenezi ndi chifukwa chake MCP inachita machawi ndi kutumiza apolisi yawo amene anapita kukamanga mzimayi ameneyu. Mapulani awotu ndofuna kumpezera zifukwa kenaka amuchotse pa udindo. Kodi ndi chifukwa chani akuluakulu a MCP akuopa kumangidwa pa mlandu wa sata? Mwachidule ndikuwuzeni kunena kuti Priska Pondangaga amene akufuna kumangidwayo ndi amenenso akusunga zisisi zambiri za Dr. Chakwera. Iyeyu anali Chief of Staff to State House, regarded as Chakwera confidante, ndipo amadziwa mapulani onse amene Chakwera wakhala kuchita regarding corruption. President ameneyu ankamutuma Pondangaga kuti azilowera ndalama kwa makontrakta komanso amwenye, ndipo kumangidwa kwake kukhoza kuononga mbiri ya presidenti. Ichitu ndi chifukwa chake mwaona kuti Martha Chizuma wamangidwa ndi apolisi ngati njira imodzi yofuna kuteteza akuluakulu amenewa. Ndiye lero apolisi akutiuza kuti amumanga mzimayi ameneyu chifukwa cha January leaked audio. Chikhalirecho president anatiuza kuti zilibe ntchito. So why now? Chifukwa a president pa national address imene ankatipanga amalawi nthawi imeneja anatiuza unayo kuti Martha Chizuma sangachotsedwe pa mpando chifukwa cha leaked audio ndipo nkhani imeneyo akambirana yatha. So why now? Kumbukirani kuti bambo Mkwapatira Muhango anaphedwa ndi chipani cha MCP for fighting corruption. Ataulwa nkhani yakatangale wopsa kwambiri amene ankachita kamuzu banda kumabera ndrama a Malawi, ndrama aboma la United States, Britain ndi maiko ena kumathandiza dziko la Malawi. Kamuzu kumatenga ndrama zija kumangasunga ku Barclays Bank mdziko la Britain. Inu mukudziwa kuti kamuzu mene amamwalira ku bank account kwake ku Barclays Bank kunapezeka ndrama zokwana $312 million. Ndiye mkulu amene Mkwapatira Muhango ataulwa nkhani imeneyi, nyumba yake inautchedwa ndi moto mpaka ana ake okwana 8 plus akazi awiri kuphatikizaso iyeyu Muhango anaphedwa. Ndiye leronso tikuona MCP
ndi kuthana ndi corruption in their own MCP way. Andikupanda kusamala tikhoza kuonanso zomwe zija zimene tinaziona mu nthawi ya Kamuzu.